the battlefield. Smash them! All troops deployed! Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Keep an eye on them. Request backup! Launch attack! Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Launch attack! Ult is not ready. An enemy has been slain. ready.